Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 614. Aji laga povitro kitab puribole tu Bhajan Gana khan laga kitab, chapters 19 through 25. Bhajan Gana khan chapter 19. Banai dia de Isor laga sunman. Utu asul bajai dia ke David laga ekta bhajan gana. Utu swarg khan janai dia ase Isor laga utu sunman. Aru utu akash dikhai tai laga hat laga kam. Din pura din ulai thake kotha, aru rati pura rati dikhai thake dimag. Tate na eku bi kotha nohoile bhasa. Jun jaga te tai khan laga awaz hunia nai. Tai khan laga daki jaise ulai kena etu pura prithibi pura, aru tai khan laga kotha khan etu prithibi laga utu khotom tok. Etu khan bhitor te tai rakhise ekta tripal laga ghor utu suraj nimite. Juntu hoise utu shadi kuria mota ulai kena ahi ase tai laga kamra pura, aru khushi lagi ase ekta takot thakia manu nisina polabole laga bhag lobole. Tai laga jabole rasta hoise utu swarg laga utu khotom pura, aru tai laga gol jaga hoise etu laga utu khotom tok, aru tai nai eku bi etu laga utu gorom pura lukabole. Etu Malik laga utu niyom. Utu Malik laga utu niyom thik ase, putuli kuri de utu atma. Utu Malik laga utu kui dia hosa ase, utu sita ke dimag thakia banai de. Utu Malik laga utu dikhia niyom khan thik ase, khushi pai thake utu mon de. Utu Malik laga utu koi dia niyom pobitro ase, ujala kuri thake utu suku khan ke. Utu Malik laga utu bhoi sapa ase, pukhi thake huta nimite. Utu Malik laga utu faisla khan ekdam hosa aru hosa te thaki ase. Bisi lagia ase tai khan sona pura bi, hoi, bisi bhal sona pura bi. Mitha bi ase moh pani aru utu moh ghor pura. Etu upor te etu khan pura apuni laga nokor ke husiar kuri de. Aru etu khan laga rakhi dia tate ase dangor inam. Kun bujibole pare tai laga galti khan? Sapa kuribi apuni ami ke lukai thakia galti khan pura. Hatai kini rakhibi apuni laga nokor ke mon tan pap khan pura bi. Tai khan ke ami opor te chulabole nadibi. Titia ami mon sita hobo aru ami galti nathakia hobo. Utu dangor galti pura. Ami laga muk laga utu kotha khan aru ami laga mon laga utu bhabona apuni osor te mani loa hobole dibi. O Malik, ami laga takot aru ami laga pap map kuria. Bhajan Gana khan chapter 20. Jitia laga ekta prarthana. Utu asul bajai dia ke David laga ekta bhajan gana. Utu Malik hune apuni, apuni ke diktar laga utu din te, Jacob laga utu Isor laga utu naam bachai thake apuni ke. De apuni ke modot utu pobitro jaga pura, aru takot de apuni ke Zion pura. Mon di kure apuni laga sob dia khan aru mani loi apuni laga puja te chulai kini dia. Selah. Monjor kure apuni ke apuni laga nijor mon lagia hisab te aru pura kure apuni laga sob kotha milai thakia. Ami khan khushi hobo apuni laga pap pura bachai dia bhitor te, aru ami khan laga Isor laga utu naam te ami khan rakhibo ami khan laga chanti khan. Utu Malik monjor kure apuni laga sob mangya khan. Etia jani ase ami utu Malik bachai thake tai laga pobitro ke. Tai hunibo tai ke tai laga pobitro pahar pura tai laga dahina hat laga utu bachai dia takot logote. Kunba biswas rakhe ghura gari khan bhitor te, aru kunba ghura khan bhitor te. Hoile bi ami khan mon di kuribo ami khan laga Isor, utu Malik laga utu naam te. Tai khan ke anise niche aru girise. Hoile bi ami khan uthise aru sita khara hoise. Bachabi Malik, utu raja ke ami khan ke hunibole dibi, jetia ami khan matibo. Bhajan Gana khan chapter 21. Jetia nimite nam ucha utu asol bajai dia ke David laga ekta bhajan gana. Utu raja khushi lagibo apuni laga takot bhitor te, O Malik, aru apuni laga pap pura bachai dia bhitor te kiman bishi tai bhal lagibo. Apuni dise tai ke tai laga mon laga lagia, aru apuni rokya dia nai tai laga hot khan laga. Utu morom mangya, Selah. Kele koile apuni phorta kuri dise tai ke bhal khan laga, utu asis khan pura apuni rakhise asol sona laga ekta raja laga tupi tai laga matha upor te. Tai apuni pura jibon mangise aru apuni dise itu tai ke din khan laga lamba bi hodai aru hodai nimite. Tai laga sunman laga asis bishi dangor ase apuni laga pap pura bachai dia bhitor te. Sunman aru raja laga takot apuni rakhi dise tai upor te. Kele koile apuni banai dise tai ke bishi asis laga hodai nimite. Apuni banai dise tai ke bishi khushi apuni laga mukh pura. Kele koile utu raja biswas kure utu Malik bhitor te. Aru utu sob pura dangor laga utu morom lagia pura tai nahilibo. Apuni laga hat bisari kine ulabo apuni laga sob dushman khan ke. Apuni laga daina hat bisari kine ulabo takhan ke jun khin kure apuni ke. Apuni banai dibo takhan ke ekta chulia chola nisina apuni laga khong laga utu humoi te. Utu Malik khai lobo takhan ke tai laga khong te aru utu jui khai dibo takhan ke. Takhan laga guti ke apuni khotom kuri dibo itu prithibi pura aru takhan laga bichon manu khan laga utu bacha khan majo pura. Kile koile takhan bhabona rakhise bia, apuni ke bia pai kine. Takhan bhabona kurise ekta budmas saman juntu takhan paria nai kuribole. Itu nimite apuni banai dibo takhan ke khuribole wapas. Jitia apuni khuribo, tiyari apuni laga ter khan, apuni laga rusi khan opor te, takhan laga utu mukh khan phine. Apuni dangor hoboi, Malik, apuni laga nijor takot bitor te. Titia ami khan gana kuribo aru nam ucha kuribo apuni laga takot laga. Bhajan Gana khan chapter 22. Mon dukh laga ekta gan dia aru nam ucha laga ekta gana, Aijelet Sahar opor te utu asol bachai dia ke David laga ekta bhajan gana. Ami laga Isor, ami laga Isor, kile apuni chari dise ami ke? Kile apuni iman dur te ase ami ke modot kuria pura? Aru ami laga hala laga utu khuta khan pura? O ami laga Isor, ami kandi thaki din te hoile bi apuni nahune. Aru utu rati humoi te aru ami chup nohoi. Hoile bi apuni pobitro ase. O apuni jun thaki ase Israel laga utu nam ucha khan te. Ami khan laga baba khan biswas rakhise apuni bitor te. Takhan biswas rakhise aru apuni bachaise takhan ke. Takhan kandise apuni usor te aru bachise. Takhan biswas rakhise apuni bitor te aru ulta pulta hua nai. Hoile bi ami ase ekta gera aru manu nohoi. Manu khan laga ekta bia ba aru utu manu khan laga khin lagia. Takhan sob jun sai ase ami ke hasi thake, ami ke chukai kini. Takhan mari thake takhan laga hot, takhan hilai thake utu matha kui kini. Tai biswas kurise utu Malik opor te, tai he tai ke bachai dibo. Tai pura tai ke bachabole dibi. Dikhi ase tai bhal lage tai bitor te. Hoile bi apuni ase tai jun ulai kini anise. Ami ke utu pet bitor pura apuni ami ke asa kuribole dise jitia ami asile ami laga ama laga chati khan opor te. Ami ke chari dise apuni opor te utu pet bitor pura. Apuni ase ami laga Isor, ami laga ama laga pet pura. Dur nahobi ami pura. Kile koile diktar usor te ase. Kile koile tate nai kun bi modot kuribole. Bishi puisi khan gol kuri kena ase ami ke. Pashan laga takat thakia bhusi khan gol kuri kena rakhise ami ke. Takhan hala kuri ase, ami opor te takhan laga muk khan pura ekta maria aro ekta hala kuria bhag janwar nishina. Ami ke pani khan nishina dhalise bahar te, aro ami laga sob hardi khan jaga khan bahar te ase. Ami laga mon ghiu nishina ase. Etu norom hoise ami laga nari khan laga utu majo te. Ami laga takot sukise, ekta bhangai dia borton nishina, aro ami laga jiva thuri kena ase ami laga muk laga hardi khan te. Aro apuni anise ami ke muria laga utu bhalu bitor te. Kele koile kutta khan gol kuri kena ase ami ke. Utu bia laga utu juma gol kurise ami osor te. Takhan chinta kurise ami laga hat khan aro ami laga theng khan. Ami kobole pare ami laga sob hardi khan. Takhan dikhi ase aro sai ase ami opor te. Takhan bhag kuri ase ami laga kapur khan taikhan majo te, aro baji khili ase ami laga genji opor te. Hoile bi apuni dur nahobi ami pura, O Malik, O ami laga takot, joldi kuribi apuni modot kuribole ami ke. Bachabi ami laga atma utu dao pura, ami laga morom lagia utu kutta laga utu takot pura. Bachabi ami ke utu bhag janwar laga muk pura. Kele koile apuni hunise ami ke utu seng thakia ghora khan laga, utu seng khan pura ami janai dibo apuni laga naam ami laga bhai kokai khan osor te. Utu manu joma hua laga utu majo te ami apuni laga naam ucha kuribo. Apuni khan jun bhoi kure utu Malik ke naam ucha kuribi tai laga. Apuni khan sob Jacob laga utu bijun sonman kuribi tai ke. Aro bhoi kuribi tai ke, apuni khan sob Israel laga utu bijun. Kele koile tai niche kuria nai, khin bi kuria nai, utu dukh pa laga utu dukh. Tai muk bi lukai kene rakhia nai tai pura. Hoile bi, jitia tai kandise, tai osor te, tai hunise. Ami laga naam ucha kuria apuni laga hobo, utu bisi dangor manu joma bhitor te. Ami dirabo ami laga kosom khan tai khan age jun bhoi kuri thake. Utu norom khabo aro mon phurta hobo. Jun bisare tai ke tai khan naam ucha kuribo, utu Malik laga. Apuni laga mon jinda thakibo hodai nimite. Etu prithibi laga utu khotom tok mon te rakhibo aro utu Malik phine ghuribo. Aro utu desh khan laga utu sob khandan puja kuribo tai age. Kele koile utu desh utu Malik laga ase, aro tai ase utu cholai thakia utu desh khan majo te. Takhan sob jun mosto ase etu prithibi opor te khabo aro puja kuribo. Takhan sob jun niche jabo, utu mati te matha niche kuribo tai age. Aro kun bi jinda rakhibole naparibo tai laga nijor atma. Sob bijun kam kuribo tai laga. Etu hisab thakibo utu Malik osor te ekta khandan nimite. Takhan ahibo aro janai dibo tai laga hosa te thakia khan. Ekta manu khan osor te jun jonom hobole ase, tai kurise etu. Bhajan Gana khan chapter 23. Utu Malik, ami khan laga khutti Malik, David laga ekta bhajan gana. Utu Malik ase ami laga khutti Malik, ami nathakibo lagia de. Tai din ami ke ghumabole niche ghas thakia kheti de. Tai lui jai ami ke utu rokhia pani khan kinar de. Tai takote ami laga atma de. Tai lui jai ami ke hosa de thakia khan laga utu rasta khan bhitor de tai laga nam nimite hoile bi. Hoi, ami berale bi muria laga utu chaya laga utu pahar niche pura ami bhoi nakuribo eku bia. Kele koile apuni ase ami logote, apuni laga lathi aru apuni laga khuri, takhan aram de ami ke. Apuni tiyari kure ekta khabole jaga ami age, ami laga dusman khan laga utu osor de. Apuni pobitro kure ami laga matha tel pura, ami laga cup phota hoi kene jai thake. Ji hoile bi bhal khan aru morom lagia ahi thakibo ami laga jibon laga utu sob din khan. Aru ami thakibo utu Malik laga utu ghor te hodai nimite. Bhajan Gana khan chapter 24. Utu dangor raja David laga ekta bhajan gana. Etu prithibi utu Malik laga ase, aru tate thakia utu horta khan, etu prithibi aru takhan jun thaki ase, etu bhitor te, kile koile tai paise etu ke utu samundar khan upor te, aru rakhise etu ke utu ban pani khan upor te. Kun uthibo utu Malik laga utu bahar te, nahoile kun khara hobo tai laga pobitro jaga te? Tai jun laga ase sapha hat khan aru ekta pobitro mon, jun utha nai upor te tai laga atma misa misi te thukai kene kosom bi kha nai. Tai pabo utu asis utu Malik pura aru hosa te thaki khan tai laga pap pura bachai dia laga utu Isor pura. Etu ase takhan laga utu khandan, jun bisari thake, jun bisari apuni laga mukh, O Jacob. Selah. Uthabi upor te apuni laga matha khan, O apuni dorja khan, aru apuni khan upor te uthibi, apuni hodai thakia dorja khan, aru sunman laga utu raja ahibo bhitor te. Kun ase etu sunman laga raja? Utu Malik takot aru shakti, aru utu Malik lorai te takot thakia. Uthabi upor te apuni laga matha khan, O apuni dorja khan. Uthai dibi takhan ke upor te, apuni hodai thakia dorja khan, aru sunman laga utu raja ahibo bhitor te. Kun ase etu sunman laga raja? Dod laga sipoi khan laga utu Malik, tai ase sunman laga utu raja. Selah. Bhajan gana khan chapter 25. Puja boli aru bacha boli nimite ekta prarthana. David laga ekta bhajan gana. Apuni phine, O Malik, ami uthai ase, upor te ami laga atma. O ami laga Isor, ami biswas kure apuni bhitor te. Ami ke sorom hobole nadibi, ami laga dushman khan ke ami upor te jitibole nadibi. Hoi, kun ke bi jun rukhe apuni upor te sorom hobole nadibi. Takhan ke sorom hobole dibi, jun galti kure, matlab nathaki kine. Dikhabi ami ke apuni laga rasta khan, O Malik, hikabi ami ke apuni laga rasta khan. Chulabi ami ke apuni laga hosa bhitor te, aru hikabi ami ke, kile koile apuni ase ami laga pap pura bachai dia utu Isor, apuni upor te ami rukhi thake utu pura din. Mon te rakhibi, O Malik, apuni laga norom morom lagia khan, aru apuni laga bhal morom khan, kile koile etu khan thaki ase poila pura. Mon te narakhibi ami laga jawan laga utu pap khan, ami laga galti khan bi nohoi, apuni laga morom lagia hisab te mon te kuribi apuni. Ami ke apuni laga bhal khan nimite hoile bi, O Malik, bhal aru sida ase utu Malik. Etu nimite tai hikabo papi khan ke utu rasta bhitor te. Utu norom ke tai bujai dibo faisla bhitor te. Aru utu norom ke tai hikabo tai laga rasta. Utu Malik laga utu sob rasta khan morom lagia aru hosa ase, enika nimite jun mani thake tai laga kosom aru tai laga niyom khan. Apuni laga naam nimite hoile bi, O Malik, maaf kuribi ami laga galti, kile koile etu dangor ase. Ki manu ase tai jun bhoi kure utu Malik ke? Ai ke tai hikabi utu rasta bhitor te juntu tai bisare. Tai laga atma thakibo aram te, aru tai laga bijon pabo etu prithibi. Utu Malik laga utu lukai thakia tai khan logote ase, jun bhoi kure tai ke, aru tai dikhabo tai khan ke tai laga kosom. Ami laga suku khan hodai utu Malik phine ase, kile koile tai ulai dibo ami laga theng khan utu jal pura bahar te. Khuribi apuni ami phine aru morom lagibi ami opor te, kile koile ami ekla aru dukh pa ase. Ami laga mon laga utu diktar khan dangor hoise. O anibi apuni ami ke ami laga diktar khan pura bahar te. Sabi ami laga dukh aru ami laga bikhai thakia opor te, aru maaf kuribi ami laga sob pap khan. Bhabona kuribi ami laga dushman khan ke, kile koile takhan bishi ase, aru takhan khin lage ami ke morom nathakia khin pura. O rakhibi ami laga atma, aru bachabi ami ke. Ami ke sorom hobole nadibi, kile koile ami rakhe ami laga biswas apuni bitor te hosa khuta aru sapha mon rakhibi ami ke. Kile koile ami rukhi thake apuni upor te. Bachai dibi Israel ke, O Isor, tai laga sob diktar khan pura. Isor pura ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Povitro Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Isore sob manu ke ashirbad dibi. Jai Masih.